Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиа. Акурорттә сезон аилашыкьымҭоуп. Акурорттә индустриа ҳтәыла мраҭашәаратәи араионқәа рыҿиара иабанӡацхраауеи? Ҳкурорттә қалақьқәа проблемас ирымои, урҭ шԥаӡбатәу? Ишеилышәкааз ала, ҳара уахатәи ҳдырраҭараҿы иацаҳҵоит акурортқәа ртема. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Гагра араион ахада Беслан Барцыц, Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа, Пицунда ақалақь ахада Чингиз Бигәаа, Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа. Бзиала шәаабеит. Ҳаиҿцәажәара раԥхьатәи ахәҭаҿы маҷк ахыԥхьаӡарақәа ҳарзааҭгылап. Иаҳшәырдырыр сҭахуп акурорттә сезон иалагеижьҭеи ҳақалақьқәа, ҳкурорттә қалақьқәа шаҟаҩы рҭаахьоу. Нас ҵыԥхгьы иаҽҳарԥшып. Ишазгәаҭо ала, сынтәа даара ирацәоуп рҳәеит, убри нас иаҳа лымкаала шәалацәажәар ҳалагап Гагра араион ахада шәыла. Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, хәлыбзиа, аҩызцәа. Асҭанда абалацәажәара алагамҭаҿы аиашаҵәҟьаны ибҳәеит, аилашыкьымҭаҵәҟьа ҳҭагылоуп. Иахьа акурорт даара ибзианы акурорт сезон мҩаԥысуеит. Акурорт алагаанӡа ҳазлацәажәоз аусқәа, ҳгәы иҭаҳкыз агәҭыхақәа зегьы наӡошәа иаҳбоит, ауаа даара ирацәоуп. Ҵыԥх сынтәа еиҿырԥшны уахәаԥшуазар, ҳәарас иаҭахузеи, сынтәа еиҳа изырацәоу ауаа анубааларатә иҟоуп, ҳақалақь ианубааларатә иҟоуп, иара иҳамоу, иахьа иҳамоу арыцхәқәа зегьы урыхәаԥшуазар, макьана аихшьаалара аҟаҵара азаауп, избанзар макьана ус иаҳзыԥхьаӡаӡом акала иазгәаҭаны, аха еиҳа изырацәоу убаратәы иҟоуп, уи агәаанагара ҳнаҭоит, ари ауаа рацәа иааиз ахарџьгьы бзианы ҳбиуџьет изаланагало, ҳалшарақәагьы иҵегь ари аус ишацхраауа, аҵыхәтәантәи ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа рацәаны ишымҩаԥаҳго агәра ганы сыҟоуп. Ас еиԥш иҟоу ауаа рацәа, аиаша шәасҳәоит, азгәаҭарақәа иҟаҳҵо зегьы иаҳнарбоит. Аибашьра еилгеижьҭеи, акурорт сезон ахацнакижьҭеи ари аҩыза ауаа рацәа Аԥсны изаҭаамыз атәы гәра ганы ҳаҟоуп. Убас агәаанагара. Руслан Михаил-иԥа, изыхҟьеи абас ауаа рацәа? Шәара аихшьаалақәа акыр шәымазар ишәҳәа, макьана иҟашәымҵацзар, изыхҟьаз шәатәы шәгәаанагара. Хыԥхьаӡарала аҳәара уадаҩуп уажәы иахьа шаҟа ауаа Гәдоуҭа араион иаҭааны иҟоу. Аха абра Беслан ишиҳәаз еиԥш, абри аибашьра еилгеижьҭеи иахьа Гәдоуҭа араион иаҭааны иҟоу ауааԥсыра абысҟак иҟамлаӡацызт егьырҭ ашықәсқәа рзы. Изыхҟьаз, нас ара амзызқәа рацәазар ҟалап, зегь раԥхьа иргыланы ус сгәы иаанагоит, абри Урыстәыла акәша-мыкәша иҟоу ауадаҩрақәа ирыхҟьаны ауаа, нас, уаанӡа ихы рҭахқәоу изымцо, егьи убарҭ амзызқәа ирыхҟьазар ҟалап ҳәа ус сгәы иаанагоит. Феликс Тарас-иԥа, шәара ахыԥхьаӡара ҳәа акыр шәымоума? Иаҳҳәап, ҵыԥхцәа, нас Афон Ҿыц аԥсшьаҩцәа зегь бзиа ибаны иаҭаауеит, ҵыԥхцәа шаҟаҩ шәықалақь иаҭааз? Ну, иахьатәиала иуҳәар ҟалоит, ақалақь аҿы азныҭрас 2000-ҩык рҟынӡа аԥсшьацәа ақалақь аҿы рыԥсы ршьоит. Егьыс нас Афон ақалақь аҿы иара ус аԥсшьацәа рыдагьы турист ҳасабла иаҭаауа рацәоуп. Уи нас имҩахызго раԥхьаӡа иргыланы Афонтәи аҳаԥы, иара убас Афонтәи ауахәама, иара ус иҵегь иҟоуп аҭыԥқәа ишыжәдыруа еиԥш, анеиааирҭақәа. Убарҭ рҟынтә иуахәаԥшуазар, ҵыԥхи сынтәеи, нас, ацифрақәа ыҟоуп, ҵыԥх 140 000-ҩык рҟынӡа Афонтәи аҳаԥы иаҭаазар, сынтәа, абри иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭазы, 137 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьацәа ҭаахьеит Афонтәи аҳаԥы. Иара усгьы иубарҭоуп, иара уи аҳаԥы иаҭаауа рымацара акәымкәа, лымкаала ауахәамаз иаауоуп, иара ус имҩахыҵуа рацәаҩуп. Ари нас амзызқәа аалжәара рызегьы ирҳәеит, сара даҽазнык сазааҭгылан исҳәаӡом. Ианакәызаалак ҳарҭ ҳхы акритика азаауеит, ани ҳагуп, ари ҳагуп, аха агәра шәсыргоит, ишыҟоу, хәыҷык ҳасервисгьы шышьҭыҵыз, аԥсшәаҳәарагьы даҽакала ишыҟалоз, ауаа даҽакала аԥсшьацәа ирыхәаԥшуа иалагеит, даҽакала пату рықәырҵо иалагеит ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Иахьа, иашаҵәҟьаны, абри иахьа уажәраанӡа ҳахьахьоу, ԥшьҩык ақалақь ахадараҿы, мамзаргьы аизара адепутатцәа рҿы дымҩахыҵны, абри иаҳгәамԥхеит ҳәа, уи иргәамԥхо иагьыҟазар ҟалап, аха шамахамзар уи аҩыза ацәажәара макьана иҳамоуӡацт. Уи ҳдырраҭараҿы еиҭа ҳалацәажәоит, уи асервис, нас аԥсшьацәа ҳшырԥыло, рымаҵ шаҳуа атәы, еиҭа ҳазааҭгылоит, Чингиз Џьота-иԥа, Пицунда анкьеиԥш абас хыԥхьаӡара рацәала сынтәагьы иаҭаауама? Ишԥаҟоу уа аҭагылазаашьа? Сазҵаауазар, ари ҳзеиԥш атенденциа ауп, Гаграума, Гәдоуҭоума, Афонума, ауаа даара ирацәоуп аибашьра ашьҭахь. Ус ирацәаны ауаа Пицунда иаҳзмааит. Ара санаауаз, нас, курорт Пицунда иаҳа идуу аԥсышьарҭа рыԥсы ахыршьо, ҳара иградообразующие ишырҳәо еиԥш аус еицаҳуеит. Ҳпроблемақәагьы еиҟароуп, аӡоума, алашароума. Санаауаз ирымсхит. Абри аамҭазы ҵыԥхцәа на данный период в прошлом году было заработано 24 миллиона рублей. В этом году 52 миллиона рублей. За этот период в этом году отдохнуло 11 тысяч по курорту Пицунда. За аналогичный период в прошлом году 4700. Ну, сазҵаауазар, абарҭ ишәасҳәаз. Иҵегьы, Аслан, абра иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, сынтәа иара уи зегьы иазгәаҳҭеит, шәахьтәи аизгараҿгьы иазгәарҭоит, заа иалагеит ҳсезон, избанзар, июнь ашәатәи арыцхәқәа инарықәыршәаны, ҳсанаториа-курорттә ҭыԥқәа зегьы иҭәны иҟалеит. Ари ҩыза ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы иазгәаҳҭаӡомызт, ас заа асезон алагарагьы ибзиоуп ҳәа изаҳԥхьаӡоит, ари иаҳнаҭоит алшарақәа ирацәаны. Егьыс, 10 000 инареиҳаны ԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы аҭыԥ ҳамоуп Гагра араион иахьаҵанакуа. Иахьа убарҭ аҭыԥқәа зегьы шҭу агәра ганы ҳаҟоуп, иахьа аӡәы дҳадҳкыло убри аҩыза алшара ҳамаӡам, убас иҭәны ҳкурорттә ҭыԥқәа зегьы ыҟоуп. Иаҳзеиҭашәҳәар, нас, уажәшьҭа зегьы еиҿакны иазгәашәҭеит, аԥсшьаҩцәа шырацәоу, акурорттә сезон ибзианы имҩаԥысуеит уҳәар алшоит. Абри акурорттә усхк аҟынтәи араионқәа рбиуџьет шаҟа мааҭ аланагало? Араионқәа рхадацәа исашәҳәар сҭахуп, шаҟа мааҭ ҵыԥх иаланагалаз, ҵыԥхцәа, нас сынтәагьы ишәымоу, нас, ну, макьаназын иазгәаҭаны ишәымоума апрогнозқәа, нас уантәи ареспубликатә биуџьет ахь шаҟа процент цо, араион шаҟа зынхо, убри атәы ҳалацәажәап. Уи иазынхогьы хырхарҭас иаиуа. Ну, ҳәарас иаҭахузеи, азин сҳәозар, са салагоит, ҳәарас иаҭахузеи, акурорттә асфера аҟынтәи ҳбиуџьет иаланагало аԥара ихадоу зҵаароуп, избанзар уи иадҳәалоуп. Иҵегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, иара хаҭала акурорт араион иазааннажьуа аԥарақәа уԥхьаӡозар, ҵыԥхтәи арыцхәқәа ҳрыхәаԥшуазар, жәымз инарықәыршәаны, 120 миллион инареиҳаны абасҟара аԥара аланагалеит ҳәа иазаҳԥхьаӡеит, ашәахтә еизгарҭа убас иаҳнарбеит. Ҳәарас иаҭахузеи, нас уи, уа иҭало аԥарагьы аихшара ацуп, ареспублика ашҟа иаҳашьҭуа аԥара ыҟоуп, уи, нас иара атәы, иара ашәахтәқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа амоуп, адгьыл ашәахтә ыҟоуп, иацҵо ахә ашәахтә ҳәа иҟоуп, НДС ҳазырҳәо, убри НДС, нас араион цыԥхьаӡа иара даҽакала ишоуп. Ҳара ҳҿы Гагра араион уахәаԥшуазар, 40 процент азаанаржьуеит Гагра араион, 60 процент аҳәынҭқарратә биуџьет ашҟа иаҳшьҭуеит. Гәдоуҭа даҽа хырхарҭа даҽакала еихшоуп. НДС ауп еиҳа ирацәаны иаанзыжьуа аԥара абри акурорт иаҳадҳәалоу аганахьала. 60 процент ареспублика иаҳҭоит. Иара ҳбиуџьет зегьы еидкыланы уахәаԥшуазар, нас сынтәатәи арыцхәқәа ҳрыхәаԥшуазар, 344 миллион ҳзаанхоит ҳара ҳраион аҿы, аҳәынҭқарра иагоит, аҳәынҭқарратә биуџьет ашҟа иаҳшьҭуеит 170 миллион рҟынӡа мааҭ. Нас дотациа ҳасабла 50-60 миллион рҟынӡа ушьҭахьтәи ҳзаанрыжьуеит. Убри азҵаара са ҳалацәажәан, аҳәынҭқарра ахада иаԥхьагьы уи азҵаара шьҭысхит, адгыларагьы аиҭеит. Сгәы иаанагоит, ари маҷк иашаӡам аихшара, знык уахь ишьҭны, нас ушьҭахьтәи иргьежьуа аҵкыс абри НДС ҳазахьӡу аихшараҿы, ма Гәдоуҭаа рҿы ишыҟоу еиԥш, анарыцхәалагьы иаҳгозар, Аҟәа рҿгьы 45-45 процентла еишоуп. Ҳара ҳҿы 40-60 ҳәа ишоуп. Абри иаарҳәны иҟаҵазар, 60, ҳара иаҳзаанхо 40, нас абри аҩыза ишьҭоу, нас ушьҭахьтәи иргьежьны ҳазыԥшу аԥарақәа, нас уи ианаамҭоу имааира уалафахә хәыҷык хаҳауа иҟамлар азыҳәан, абри иашан аихшара азгәаҭазар, иааиуа ашықәс абиуџьет иаҳарбар, ибзианы ҳусқәа цоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хырхарҭас ирышәҭарц шәҭаху иаҳҳәап, убарҭ аԥарақәа араион аҿы, хымԥада, нас, зегьы араионқәа зегьы рҟны еиԥш апроблемақәа рацәоуп, иаҳа иалышәкаауа. Апроблемақәа иҟоу араионқәа рҿы зегьы еиԥшуп, ҳәарас иаҭахузеи, аха зегь реиҳа ахырхарҭа хадас иҳамоу ҳара ҳуалафахәы инаамҭоу ауаа рызшәароуп. Убри инамаданы ишәасҳәар сҭахуп, абри сынтәа ҳазҭоу ашықәс аҿы Гагра араион иахьаҵанакуа, ианвар мза инаркны ауаа зегьы рлауфахәы шьҭыхны арыҭара алшара зҳауаз, ианвар инаркны иахьа абри аԥсшьара иахьцаз арҵаҩцәа зегьы ишрыхәҭаз руалафахәы иацҵаны еизырҳаны арыҭара алшара ҳнаҭеит, убри акурорт иахьа иаҳнаҭаз алшарагьы амч алоуп абри зегьы злаҳалша. Уи аамышьҭахь, нас, абиуџьет ҿыц ҳанахәаԥшуа, 16-тәи ашықәс ҳаҿуп, нас, араион цыԥхьаӡа иҳамоу апроблемақәа ҳдыруеит. Акоммуналтә нхарҭаҿы даара ҳапроблемақәа рацәоуп. Нас абри аинвестпрограмма ҳәа ҳазгәыӷуа, уи иаӡбо азҵаарақәа рацәоуп, уа иҳарбаз амероприатиақәа рацәоуп. Аха уи зегьы ханарҭәааӡом, ҳаҩныҵҟагьы иаҳзаанхо апроблемақәа маҷӡам. Абыржә иахьа акурорт иадҳәаланы азҵаарақәа ишьҭаҳхуа рҿы, ҳкоммуналтә усбарҭақәа рҿы даара иӷәӷәоуп азҵаарақәа иҳамоу. Иҳамоу ҳмашьынақәа абра араион ахадацәа зегьы исҳәо иақәшаҳаҭхоит, даара иушәшәыроуп рҭагылазаашьа, амашьынақәа аҿыцқәа аахәатәуп. Иахьа агәамсам, абарҭ аԥсшьаҩцәа ҳазгәырӷьо иаҳзаанрыжьуа, агәамсам еилышәкаар сҭахуп, хынтә-ԥшьынтә ишеиҳахаз. Абра сааҭ 5 рзы амашьына амотор аус ааҳаруеит, уаха ааилахәлаанӡа иаангылаӡом. Абра иахьа акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны, есшьыжьы ҳусура дара рыҿцәажәарала ҳалагоит, избанзар, машьынак аангылар, иаразнак ақалақь ианубаалоит, агәамсам ианаамҭоу ианузықәымга, даара аусқәа аарцәгьоит, уи аекологиагьы, уи асанитартә ҭагылазаашьагьы. Убрахь иаҳзышьҭозар, абри ҳкоммуналтә усбарҭақәа хәыҷык ацхыраара ҳазырҭозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи адагьы, нас, ҳапроблемақәа рацәоуп, ҳаҩнқәа даара рҭагылазаашьа, аӡымҩангага аума, аподвалқәа рҭагылазаашьа рацәоуп, иҟоуҵаша маҷхома, ииашаны еихшаны ҳазнеир, сгәы иаанагоит, иаҳӡбаша азҵаарақәа рацәахоит, абри акурорттә сфера иаҳнаҭо алшарақәа ииашаны амҩақәҵашьа ҳақәшәароуп, адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Беслан Константин-иԥа, шаҟа аланагалои абри акурорттә бизнес араион, насгьы иабанӡашәыцхраауеи? Ишәасымҳәеи, абасҟак ихадоу ахәҭаҷ ааннакылоит ҳара иҳау, Саҭамыз, Руслан Михаил-иԥа, Гәдоуҭа араион ахада иахьоуп сызҵаара ахьсырхаз. Беслан ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, иахьа араион абри ашықәс азбжа аихшьаалақәа ныҟаҳҵоз иаҳнарбеит, ҵыԥх аҵкьыс сынтәа абри акурорттә сфераҿынтә аԥара иаланагалоз ҩынтә ишеиҳахаз. Ҩынтә еиҳахеит, аха иара Гәдоуҭа ақалақьи араиони урыхәаԥшуазар, убасҟак апроблемақәа рацәоуп, жәантә еиҳахаргьы ус иузыӡбо иҟаӡам. Ара Беслан ииҳәаз агәамсам аҭагылазаашьа, амашьынақәа рыҟамзаара, уи нас Афонгьы ус иҟоуп, Пицундагьы ус иҟоуп, Гаграгьы ус иҟоуп, Очамчырагьы ус иҟоуп, уи хабалагьы еиԥшуп, аха Гәдоуҭа араион идууп, ақыҭақәа рацәаны иҟоуп, ақыҭақәа рҿы аӡқәа ҟаҵатәуп, амҩақәа ҟаҵатәуп. Насгьы иара Гәдоуҭа Гагра излеиԥшым, иахьа Гәдоуҭа ақалақь уҳәозар, курорт қалақьуп ҳәа иахьа иуҳәо иҟаӡам макьана. Избан акәзар, курорт қалақь иҟаларатәы ауаа аӡы рымазароуп, аканализациа аус ауазароуп, амшын аԥшаҳәа ыҟазароуп, егьи аус нагӡатәқәа иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Уи нас уажәы ари аԥара иаанаго ҳақәгәыӷуеит, аха ҳапроблемақәа зегьы иазыӡбараны иазыӡбаӡом. Уи еилкаауп, абра даҽа зҵааракгьы шәысҭар сҭахуп, араионқәа рхадацәа абри акурорттә бизнес ахылаԥшра абанӡашәзаҭо, иабанӡашәылшо? Убри инамаданы даҽа зҵааракгьы, нас араионқәа рҟны иҟоу асасааирҭақәа рхашәала аҟынтәи абиуџьет иаланагалараны иҟоу аԥара хылаԥшра аҭаразы амеханизмқәа зегьы аус руама? Абас еидысҳәалар сҭахуп абарҭ аҩ-зҵааракгьы. Гагра араион ахада ила ҳалагап. Убри аганахьала ишәасҳәар исҭаху убри ауп, иара асезон алагаанӡа убри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыраҿы, шәахтә еизгатә амаҵурҭа убыс иҟарҵеит, ауаа ирылсны, асасааирҭақәа ирылсны игәарҭеит шаҟа уада зыхиоу аԥсшьацәа рыдкылара. Абри, нас, учет ҳасабла иҟарҵеит, абригьы ззыҟарҵаз убри ауп, ауаа дәықәлаанӡа иазгәаҭатәын ирымоу аҭыԥқәа, нас уи иацу ашәахтәқәа инаамҭоу, изаамҭоу ишәатәны. Убри агәаҭарақәа имҩаԥыргаз араионтә инспекциа амчала имҩаԥыргаз иабзоураны 1000 ҭыԥ инареиҳаны ҿыцны иарбан. Ари еилышәкаара азыҳәан ари арыцхә даара ибзиоуп, 1000 ҭыԥ, ари ҵыԥх иарбамыз ауп. Уи ахыԥхьаӡараҿ иҟоуп, нас ҿыц идыргылаз, сынтәа аусура иалагаз, аха ҵыԥхи ҵыԥхтәи иарбамызгьы абарҭ рҩызцәа асасааирҭатә ҩнқәагьы ыҟан. Убри агәаҭарақәа алшара ҳнаҭеит, иахьа, абыржәы арахь санаауаз, араионтә ашәахтә еизагара аиҳабгьы сишцәажәон, исиҭаз арыцхәоуп иахьа шәасҳәо, июнь мза ҵыԥхтәи сынтәатәи иҿаурԥшыр, 200-бжаки миллион инареиҳаны, абри ашәахтә, абри спецналог ҳәа изышьҭоу, абри ауаҭах ауаҩы иахриҭо, нас убри амшала иишәо ашәахтә, 200-бжаки миллион инареиҳаны еиӷьны иҳарбахьеит июнь мза. Ари даара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, арыцхә иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, ас аус азызуаз зегьы аҷкәынцәа, абарҭ аԥарақәа иаҳнаҭоит алшара, ҳақалақь еиҳа рыцқьара, еиҳа аԥхьа ишьҭоу аусқәа еиҳа ииашаны рымҩаԥгара, абас ҳнапы еикәыршаны аус еицаҳуароуп. Хырхарҭас иҳамоу зегьы иахәҭоу ахылаԥшра раҳҭар, абри асезонтә хәахәҭра ҳәа иҟоуп, нас, выносная торговля рҳәоит, убрагьы аусқәа иашаны амҩа иқәҳҵар, иахәҭоу ашәахтәқәагьы ауаа иршәар, даргьы ацхыраара раҳҭар, ҳаргьы ҳаилкааны иахәҭоу аҳәынҭқарра иаларгылар, ҳалшарақәа еиӷьхоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Сгәы иаанагоит, абыржәы абри амза анааислак аихшьаалақәа аныҟаҳҵо, даара ибзианы арыцхәқәа ҳазцәырҵыр ахәҭоуп. Актәи ашықәс азбжала ҳахәаԥшуазар, убра июнь аҵанакуеит, нас аҩ кварталк ҳәа ирҳәоит, ҳахахәаԥшуа. Ишәасҳәар сҭахуп, 59 миллион, 59 миллион раҟара еиҳаны изеизаҳгаз сынтәа ҵыԥх иҿаурԥшуазар. Ари рыцхә бзиоуп ҳәа изысԥхьаӡоит, 59 миллион имаҷӡам, уи иаҳнаҭогьы алшара рацәахоит, абыс амҩаԥгашьа аԥхынра анҵәаанӡа иҳазнагозар, сгәы иаанагоит, сынтәа ҳаԥхьа ишьҭаҳҵаз азҵаарақәа ԥыҭк рыӡбара ҳалшоит ҳәа. Гәдоуҭа араион ирацәаӡам асасааирҭақәа, нас шаҟа ыҟои? Уи Гагра иаҳзаҿырԥшуам, хымԥада. Иара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа абри аԥсшьара мзқәа ааиаанӡа ҳарҭгьы администрациагьы, нас ашәахтә ылызху комиссиа ҟаҵаны, асасааирҭақәа рҿы инеины, нас ахыԥхьаӡарақәа гәарҭон. Сынтәа иара Гәдоуҭа араион 5000 ирзынаԥшуа аҭыԥқәа ыҟоуп Гәдоуҭа араион зегьы. Уи нас Афонгьы уа иалоуп, Гәдоуҭа араион зегьы, ҵыԥх аасҭа сынтәа 600 инарӡны иԥшуа иаҳа еиҳахеит иара абарҭ аҭыԥқәа. Нас убарҭ уажәы шәраион асасааирҭақәа рымацара ракәӡам сызҿу, нас зегьы ирдыруеит, уи маӡам ироуа, аха шәала маҷк аҵәахра шырдыруаз, убри хылаԥшра шԥаҭатәу? Сара убас сгәы иаанагоит, ара нас ашәахтәқәа ылызху дара рхатә хылаԥшра ҟарҵоит, администрациа аганахьалагьы нас уи аус азаҳуеит, аха убри асасааирҭақәа змоу роума, егьыс анаплакқәа змоу роума, дара рхалагьы иазхәыцроуп, ашәахтә шшәатәу иазхәыцроуп, ирбароуп, нас дара ршәахтә ихцоу рдыруазароуп. Иахцоу рдыруазароуп, даргьы абри иацхраароуп. Аӡәы иџьыбахь имцакәа ақалақь иахәо аусқәа урылагар, дара убри ашәахтә ылызхугьы, зҿынтә илаҳхугьы, убарҭгьы адгылара ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара аицхыраара аҭахуп, ара абни ашәахтә ылызху рымацара убарҭ инрыдырыжьланы уалагар, даргьы ирцәыцәгьахоит. Ара абри амаҵ азызуа рызегьы еицхыраароуп. Иара ашәахтә, иҭарагьы исҳәоит, иишәыз аԥара ахцоу идыруазароуп. Алашара ҟоуҵома, егьи аӡы ҟоуҵама, ани ақалақь заҟа иурԥшӡоу аҟара иаргьы дызҿу иус иазеиӷьхоит. Убри реилыркаатәуп, рхала рхы иазхәыцуа иҟаҵатәуп. Афон ҿыци Пицундеи акурорттә усхк аҟынтәи ироуа аԥарақәа абарҭ шәықалақьқәа ринфраструктура иабанӡаныԥшуеи, ишԥаныԥшуеи? Асҭанда аԥхьа азҵаара ирыбҭаз хәыҷык салацәажәар сҭахын. Абри хымз, бжьымз абиуџьет иҳамаз ҳԥара хәыҷқәа иаҳауаз араион аҿы ицон. Уажәы, са изыздыруа еиԥш, ари азакәан ирыԥсахуеит. Президент ибзоурала. Уи азын аҳәара ҟасҵарц сҭахын, ара араион ахадагьы дтәоуп. Абри Аҟәа шаҟа ушьҭоу аналогқәа, Аҟәа шаҟа узаанрыжьуа, абас ҳара ҳаимадара ыҟазар иаҳа ибзиахон. Иҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп абри выносная торговля шуҳәаз еиԥш, ҳара ҳҿы иахьаанужьыз. Абри агәамсамқәа ишәҳәаз, ари алшара ҳамоуп, Пицунда ицқьа рзын иҟаҳҵоит. Аха сызцәоу усқәак ыҟоуп. Аӡыгьы ус, уи иаҳзмоу апроблемоуп. Цәгьарас иҟоу ҳтрансформатор, ҩынтә ҳтрансформатор блит Пицунда ақалақь збо. Ари акахьыр, Аԥсныгьы алшара амаӡам, иҳәеит Иуа. Ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Черноморэнерго аиҳабы ибригадақәа, иара аус руеит, аха ҳара ҳзын уи имаҷуп. Абри трансформатор анцәа ибзоурала уажәраанӡа ҳаауеит, акахьыр, ааигәа-сигәа ԥшьҩык дмааиуа Пицунда, ааигәа-сигәа ақыҭақәа рҿы иҟоу, аӡәгьы дмааиуа дҟалоит. Уи азын аҳәара ҟасҵарц сҭахуп Черноморэнерго аҿы. Президентгьы идыруеит, аха даҽазныкгьы исҳәарц сҭахуп. Аналогқәа Пицунда ироуа Аҟәоуп иахьцо, Гагроуп иахьцо. Пицунда, Афона, Гагра рналогқәа Аԥсны иабоит. Уи азын абри ацхыраара иаҳзыҟарҵарц сҭахын. Атрансформатор СКО уаргьы ухаҭа ибзианы иудыруеит. Ари бюджет ҳәа иҳамаз, уажәы фымз, бжьымз иҳамаз. Уи еицәоу азакон Афон изын, Пицунда рзын исымбаӡацт. Ну, аиаша ҳҳәароуп. Ари аԥарақәа, апроцентқәа иҳауло, аԥыхьалагьы излаҳауаз дара имаҷуп. Дара имаҷуп, саасҭагьы иудыруеит. Ҩынтә-хәынтә дыҟан Пицунда, сыуаажәлар драцәажәеит. Уи азын абри апроцентқәа ишьҭаххырц сҭахуп. Ишьҭаххырц сҭахуп. Избанзар, аиаша уҳәозар, инаамҭоу арҵаҩцәа азарплата раҳҭоит. Ахәча-баҳча, аха аусура азын уи ԥараӡам. Са саасҭагьы иудыруеит, са саасҭагьы ижәдыруеит. Уи азын абригьы ҳалацәажәарц сҭахын, имаҷуп аԥара. Аӡы проблема амаӡам, алашара проблема ҳамоуп, агәамсам уи иаҳрыцқьоит. Егьырҭгьы Пицунда иазку апроблемақәа ҳамоуп, избанзар ақыҭақәа ааигәа-сигәа рацәоуп, арахә, аха уигьы иаҳӡбоит, уигьы ҳа иҳалшоит. Абри ауп спроблемақәа сызцәоу. Иацәшәаратәы шәымоуп. Чингиз Џьота-иԥа ишьҭихыз азҵаара ҳәарас иаҭахуп. Шәеимадаратәы, убри шәалацәажәар. Уи азҵаара ахьықәгылоу Афони Гәдоуҭа рыбжьарагьы иқәгылоуп, Пицундаи Гаграи рыбжьарагьы рҩыза азҵаара ықәгылоуп. Иашаны иазгәашәҭеит, ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра ахада ишҟагьы ааԥхьара ҟашәҵахьеит, издыруеит, Афона шәеидгыланы ашәҟәгьы жәҩхьеит. Анаҩс апрезидент, аҳәынҭқарра ахада уи далацәажәахьеит, Пицунда иҟазаара аан иазгәеиҭеит убри аус, аусҟәагьы инапы аҵаҩит, ишьақәирӷәӷәеит агәыԥ абри Пицунда аганахьала асоциалтә економикатә бзазара аиҿкаара, аизҳара, нас абиуџьет еизыҟазаашьа, аҭышәантәалара, аманшәалара аганахьала. Са издыруеит уа аусқәа бзианы ишымҩаԥысхьоу, шәара иазгәашәҭаз, ишьҭышәхыз азҵаара ҩынтә-хынтә аиԥылара ҳаман, Пицунда адепутатцәеи сареи ҳаиԥылара ыҟан, активла ҳаиԥылеит, убра ишьҭышәхыз азҵаарақәа зегьы аҳәынҭқарра ахадагьы дадгылеит, саргьы адгылара азызуит, убри ишахәҭоу, иахьа иҳамоу азакәан, абиуџьет ҭагылазаашьа, абиуџьет аиҿкаашьа иҳамоу азакәан ҳақәныҟәоит. Убри ажәалагала алагалатәуп, иԥсахтәуп, процентла иҟаҵаратәы. Иахьа ишыҟоу, Пицунда абиуџьети Афона абиуџьети иахьа ишыҟоу, смета расходов ҵасуп ишыҟоу, абри қыҭак абиуџьет еиԥшоуп ишрымоу, аха абри иаҳҭаху аҭагылазаашьа апрезидентгьы дызҭгылаз уажәшьҭахьтәи ҳаргьежьыр, убри алшара ҳнаҭоит, абри ашәахтә аннеилак абанк аҿы, аҳәынҭқарратә биуџьет ахь ицо аихшьаала аныҟалак, ақалақь, араион аҩныҵҟа иҟоу ақалақь, иара иахәҭоугьы иаразнак ишаны дара ироуа. Нас дара ишырҭаху ҳәа, нас дара рбиуџьет инахәаԥшны, аԥара аныхшьагьы араион, иара уа ақалақь аҿы ирымами араионтә еизара, урҭ ишьақәдмырӷәӷәахьеи, убра аныхшьа иаҳа иарманшәалоит, урысшәа уҳәозар, оперативно иаҳа ирзыманшәалахоит, убриоуп азҵаарас иқәдыргыло Афон ахадеи Пицунда ахадеи. Убри аганаҿы Руслан Михайловичи сареи ҳрықәшаҳаҭуп, аҳәынҭқарра ахадагьы дақәшаҳаҭуп, сара издыруа, дук мырҵыкәа убри азакәан аԥсахра шалагалахо, Гәдоуҭа, Афона Саҭамаз, Пицундааи Афонааи ишәымоу агәаҳәа шынагӡахо агәра шәсыргоит, убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уи ҳара ҳзынгьы имариахоит, иахьа Руслан Михаил-иԥеи сареи Пицунда рҵаҩцәеи рҳақьымцәеи егьи зегьы, Гагроума, Гәдоуҭа зегьы азхәыцрада, уи шәара шәқалақьны шәаныҟала, амаҵура аншәоу, амчра аншәоу, аҭакԥхықәра аншәоу, ԥаралагьы шәеиқәыршәатәуп, сгәы иаанагоит, уи аҿы адгыларада ԥсыхәа шҳамам. Ари ақалақь апроблемақәа ртема иацҵо, Афон ҿыц акультуратә центр апроблема, аартра апроблема шықәгылоу здыруеит, нас уаҳа проблемас ишәымои, уи нас ишԥаӡбатәу, ақалақь амчқәа рымацара азхома, мамзаргьы шәгәы ишԥаҭоу убри азҵаара аӡбара? Ақалақь Афон апроблемақәа иамоу зегьы шәара срылацәажәо салагар, ихадақәоуп, хәыҷык, зегь хадоуп, иашаҵәҟьаны зегь хадоуп. Абжьы абра Гагра араион ахада ишиҳәаз, Гәдоуҭа араион ахада ишиҳәаз, ҳазегь ҳапроблемақәа еиԥшуп. Аха нас иҟоуп аус ҳара ҳхаҭа иҳалшо, ҳара ҳамчала иҳалшо, аха иҟоуп ҳара ҳамч зқәымҟәогьы. Иҳабо шәарҭ азҵаара исышәҭаз, лымкаала иугозар, иахьа акультура хан ақалақь аҿы иҳамаӡам. Ирацәаҩуп иҳадҵаало, абра хаԥшьгаратә гәыԥк ҳаманы ҳлеир ҳҭахуп. Ҳаҭашәымҵан, ажәҩан ҳаҵаԥшуеит, амш бзиахо ибзиамхо, астадион аҿы, адыдаҿы, абжьы уаҵәы аныҳәа ҳамоуп, ақалақь астадион аҿоуп ихымҩаԥҳагоу. Амш еилахәар, акымзар ҳзеиҿымкааӡеит, абас уи уиадагь, уиадагь акультура хан Афон еиԥш иҟоу ақалақь аҿы ианыҟамла, ари рыцҳароуп ҳәа са исыԥхьаӡо. Ари азҵаара хәыҷык ҳаҿижьҭеигьы ԥыҭк ҵуеит, аха иахьа уажәраанӡа иӡбаӡамкәа иҟоуп. Абжьааигәа акультура аминистр ақалақь даҳҭан, абра араион ахадагьы дыҟан, убри азҵаара инадҳәаланы ус сзымҩахыҵ лҳәеит, аԥыза-министр ҳаицымҩахыҵыр сҭахуп лҳәан, нас иахьа уаҵәы абас убри азҵаара азы снеирц сҭахуп. Егьыс нас уажәы абра ишаҳҳәаз еиԥш, апроблемақәа рацәоуп, аха макьана ҳамч ақәхаратә ус ҳаиуеит. Егьыс ихадоу апроблемақәа, иаҳҳәап, аӡы иадҳәало, аканализациа иадҳәало, сеиздыруам, арҭ ацхыраарада ҳара ҳамчала иҟаҳҵо, араион амчала иҟаҳҵоит, ақалақь амчала иҟаҳҵоит ҳалагар, уи ҳаибажьеитәуп. Уажәы еиҭа хықәкыла абри акурортқәа ртема, аԥсшьацәа рыдкылара атема сазыхынҳәыр сҭахуп. Агха сыхьуазар сшәыриаша, аха иҳамоу адырраҭарала, сынтәа амшын иӡааҟәрылахьеит фҩык ауаа, аӡәы Аҟәа, хәҩык Гагра. Абра исҳәарц исҭаху, аиқәырхаратә маҵзурақәа аус рмуӡои? Мамзаргьы ашәарҭара ҟалар, урҭ амашәыр иақәшәаз ауаа реиқәырхара иазыхиома, иахәҭоу техникала еибыҭоума, абри ишԥаҟало? Азин сышәҭозар, са ак ҟасҵоит, маҷк ишәҳәаз иашаӡам. Хәҩык хәԥсҭбарак ҟалахьеит, аха ҩыџьа аӡы иагеит, хҩык ус ргәы аангыланы асахәшәтәырҭаҿы рыԥсҭазаара иалҵит, ҩыџьа аӡы иаҳцәагахьеит. Уигьы сыбзоуроу, нас сара иаша аартны иуҳәозар, дара абри арыжәтә аганахьала хәыҷык рхымҩаԥгашьагьы иацныҟәоит, иара амш цәгьа аныҟоу, арыжәтә аџьбарақәа рыдкыланы, нас амшынҭаларагьы абри ишаԥырхагоу азгәамҭаӡакәан, абас ахымҩаԥгашьагьы аадырԥшуеит, убри иахҟьаны ҩыџьа аӡы иаҳцәагахьеит. Иахьа урҭ убас амш цәгьақәа аныҟало, ҳара аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгахьеит, ГИМС ҳәа иҟоу абри аинспекциа, ҳмилициа аучастковыйцәа, штормовое предупреждение ҳәа иҟоу абри амш цәгьа ҳаназыԥшу, аԥшаҳәа иаваланы иагәарҭоит, ауаа амшын ааигәара имнеиратәы абас агәҽанызаара рырҭоит. Абри ҩыџьа иагеит ҳәа сызҿугьы, убригьы аӡәы убас иҟалеит аҭагылазаашьа, нас иԥсшьара аҵыхәтәантәи амшқәа ракәхазаарын, иԥшәма ԥҳәыси иареи ракәын еицыз, џьаргьы дылздәықәымҵо, нас убас дҳауеит. Уигьы идәықәҵара аԥыза-министргьы идыруеит, абас уигьы аҳәара ҟаиҵан, даҳзасны, убри дахьынтәааз ишьҭраз зегьы ахарџь ҳа ҳхахьы иаҳгеит, нас ада ԥсыхәа ҟамлаӡеит, дызлалгозгьы ԥаралагьы деиқәшәамызт, ацхыраара ҟаҳҵеит. Убырҭ абри аҩыза аҭагылазаашьа ианақәшәалак, аӡааҟәрылала, нас абас еиуеиԥшым амзызқәа ианырқәшәалак, изуалԥшьада? Абри зҵаара дууп ҳа ҳзы, аиаша шәасҳәоит, абри иҷыдоу ашәарҭадара ҳәа, МЧС ҳәа ҳазышьҭоу амаҵзура, урҭ аӡы иаго, ишԥасҳәо, диқәнархаӡом, уи дара ус напынҵас ирымаӡам. Убри са сзыҳәан уамашәа избеит, убри анеилыскаа, уи изуалԥшьоу абри ҳара ҳауп, араионтә амчрақәа роуп, абри уа аҟәара ааигәара иҟоу аусбарҭақәа, нас аибашьра ҟалаанӡа иҟаз астанциақәа, абри астанциа спасения ҳәа изышьҭаз аиқәырхара, урҭ иахьа аус руаӡом, нас иахьа бизнес мҩаԥызго убри аганахьала, абри аскутерқәа ирықәтәоума, мамзар, избасҳәар, абри дайвинг иаҿугьы, убарҭ аҷкәынцәа ацырхәраан абас акы аныҟалалак, убарҭ ҳрыҳәаны абас акы ҟаҳамҵозар, иахьа убарҭ аӡы иаго еиқәзырхо ҳәа иҷыдоу маҵзурак ыҟаӡам. Убри ииашоуп. Убри проблема дууп, сгәы иаанагоит, ари ӡбатәуп, ари азнеишьа иашан иаҭахуп, ҳара ҳапляжқәа, ԥсшьарҭа ҭыԥқәа зегьы ашәарҭадара ацзароуп. Аԥсшьарҭа асас асааирҭа ҩн дуқәа рҿы уа ирымоуп аштат, уа, нас, абри апляж иахылаԥшуа дыҟоуп, абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟалалак, аӡы дамзхуагьы ауаа рымоуп, аха ақалақь иахьаҵанакуа аҟәара уи еиҿаҳкаауеит, нас иахәҭоу аӡы нагарҭа ҟаҳҵоит ани, аха абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟалалак еиқәзырхо сынтәа аӡәгьы еиҿкааны иҳамаӡам, уи иашоуп. Даҽа зҵааракгьы ҳредакциа изныкымкәа ҳредакциахь иасуеит ҭелла ауаа, убри апроблема ықәдыргылоит. Нас абри ақалақь аҟны, ҳақалақьқәа, еиҳараӡакгьы ҳкурорттә қалақьқәа рҟны еиҿкаамкәа игылоу ахыбрақәа, ана-ара иуԥыло ахәаахәҭратә ҭыԥқәа. Уи ақалақь ахаҿра бжьырхуеит, нас. Абри азҵаара аӡбаразы иҟашәҵои, нас, еилкаауп, ауаа уи зыҟарҵо, ахәаахәҭра ҭыԥ заадыртуа ԥарак дырҳарц ауп, рхы ныҟәыргарц ауп, аха урҭ ықәугар, ықәгазар, уи аҭыԥан ирыдыжәгалои? Абри аганахьала аусура шԥацо? Проблема дууп, ҳәарас иаҭахузеи, аимак-аиҿакгьы ахылҿиаауеит, ибзиаӡаны еилаҳкаауеит, ари хымз ирылагӡаны ҳауаажәлар ишырҭаху ахәаахәҭра иҟарҵар аҭахуп аԥара, абри хымз ирылагӡаны шықәсык иныҟәызгаша аԥара еидыркылароуп, рыхәыҷқәа рааӡароуп, убри зегь ҳара ибзианы еилаҳкаауеит, аҭагылазаашьа ҳдыруеит, аха уи инақәыршәаны ҳақалақь ахаҿрагьы зынӡа хәаахәҭра ҩны иаҳзыҟаҵаӡом. Уи абри аус ҳәа ақәызҵо аԥҟарақәагьы ыҟоуп, иахәҭоу иҷыдоу ақәҵарақәагьы ҳадаҳкылахьеит, абри иашаны амҩа иқәызҵо. Ҳәарас иаҭахузеи, абри нас апаркқәа, аскверқәа иҳамоу аҭыԥ ԥшӡақәа зхабалак инаганы ари аҩыза сезонная торговля ахьӡуп зны, абри хымз аҩныҵҟа ахәаахәҭра ҟарҵатәу уахь хабалак иаҳзықәыргылаӡом. Ҳаскверқәа зегь ҳзыркӡом, убри аҭыԥқәа иҷыданы иалҳхуеит, акомиссиа аԥҵаны иҳамоуп, арзаҳал иҩуеит убри аҩыза ахәаахәҭра аус аԥшьызгара зҭаху араион ахада ихьӡала. Сара схаҭала сакәӡам уи азҵаара иахәаԥшуа, акомиссиахь инасышьҭуеит, акомиссиа ахәаԥшуеит, аҭыԥ цыԥхьаӡа дара рхала инеины иахәаԥшуеит, абри иалырхыз аҭыԥ иаԥсоу, иаԥсаму, ақалақь ахаҿра арԥшӡо, иамарԥшӡо. Ҳәарас иаҭахузеи, иахьа иахгылоу аҭыԥқәа зегьы урыхәаԥшыр, иахахәҭамгьы игылоуп. Аха убри хәыҷык ауаа рҭагылазаашьа ҳахәаԥшны ҳазнеиуеит. Аха агәра шәсыргарц сҭахуп, иааиуа ашықәсаҿы абри иҵегьы еиҳа, ишԥасҳәари, алеишәа ацҵаны ҳашьклаԥшыроуп, иахахәҭаҵәҟьам рыргылара алшара ҳазрыҭаӡом. Иахахәҭоу аҭыԥқәа рыԥшӡаны иҟаҵаны, ауаа маншәала рыҭаны иҳаргылароуп, нас даргьы аус руроуп. Афон Ҿыц аҭагылазаашьа абри азҵаара аганахьала. Ҳаргьы ҳпроблемоуп, иашаҵәҟьаны. Хәыҷык нас агәрыцҳашьара ҟаҳҵацәазар ҟалап, иашаҵәҟьаны. Иануҳәалакгьы, ирыцҳаушьоит, еиҳа зегьы еилаҳкаауеит, ҩымз-хымз роуп курорттә сезон иҟоу, иаҳҭахуп иашаҵәҟьаны акапеик дырҳар, иҟоуп убас ирацәаҩӡаны иҳаднагало, ишышәҳәаз еиԥш, иахаҭыԥугьы, иахаҭыԥымгьы игылоуп, аха уи нас ԥсыхәк азутәуп, уажә иаҳҳәап, ари аӡхыҽҽарҭа аҭыԥ аҿы уа аџьармыкьа ҳасабла иҟаҳҵеит, аха уи аџьармыкьагьы азымхаӡеит, иҭарагь аԥхьаҟа игылоит, аганала игылоит, иааины иҳәоит абаақәа, ҩымз-хымз ҽнак, иара ус аҳаԥы аганаҿ, ус ауахәама аганахьала иҟоуп апроблема, иашаҵәҟьаны, нас, иӡбатәу зҵаароуп, аха ус хәыҷык имариамхар ҟалап. Абри нас аԥсшьацәа ҳанҳадаҳкылогьы уа даҽа, убри ҳаналацәажәо даҽа зҵааракгьы сазааҭгылар сҭахуп. Дара ирыдаҳгало аалыҵ. Иаҳҳәап, абарҭ асувенирқәа. Лассы-лассы аҭирҭа ҭыԥқәа рҿы иубоит абри Аԥсны анҭыҵ иаагоу атауар. Хымԥада, ҳара иҳадаҳкыло асасцәа, нас, хықәкыс иҳамоу уи аԥара арҳара адагьы ҳара ҳмилаҭтә культура, ҳҵас, ҳқьабз аӡыргарагьы хықәкыс иҳамами, убригьы еилкаами. Убри азы ҳара иҳамоуп, исҳәарц исҭаху, аҭыԥантәи аҟазацәа. Урҭ амилаҭтә тематика иадҳәалоу анапкымҭақәа ҟарҵоит, иҟарҵоит ицәгьамкәа, ибзианы. Убырҭ аус рыдулара ахәҭаӡами, иаҳҳәап, даргьы аԥара дырҳарын, иара ҳара ҳмилаҭтә хаҿрагьы ӡырыргаларын. Убри аҭиҩцәа ирацәажәазар, нас, џьара мҩақәак ԥшаазар, убарҭ аҭыԥантәи аҟазацәа ртауар аҭиразы. Иара шәызлацәажәо аҭыԥантәи атауар ҳәа уажә иаҳҳәап, Афон ақалақь аҿы иҟоуп знапакра дыруа аҟазацәа. Аха уи иашаҵәҟьаны иазхом урҭ раалыҵ, абри аԥсшьацәа зегьы. Уи аҳәынҭқарратә программа, уҩыза аалыҵ, аус аумаруазар, ус ишаҳҳәо еиԥш, иаармарианы аӡәы-ҩыџьа рнапала иҟарҵаз аус, ари аԥсшьацәа зегьы узазхом, иахьа иашаҵәҟьаны иаҳбарҭоуп, нырцә-аарцә ихынтәым егьыҟаӡам, асувенирқәа ҳазшьҭоу, ҳара иаҳтәу даараӡа имаҷуп. Амала, нас, ус уахьнахәаԥшуа, ҳсимволика аазырԥшуа ыҟоуп, абираҟ, агерб, аха уи ҳазегьы еилаҳкаауеит, уи ара ишҭырмыжьыз, даҽа ҳәынҭқаррантә ишааго. Убри азҵаара иазысышәҭозар, минуҭк сазааҭгылар сҭахуп. Абра ҳара ҳхаҿра, ҳмилаҭ, ҳҳәынҭқарра аӡыргара акәым, иара ҳара ҳлазырҟәуагьы елементқәа шыҟоу агәра шәсыргоит. Абыржәы ааигәа ҳара ҳмузеи аусзуҩцәа иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, убри исзааргеит ҿырԥшыгас, Гагра араион аҩныҵаҟа ирҭиуа абри ирымҳәои, абри амагнитқәагьы, нас асувенирқәагьы, убра ҳара ҳӡыргара акәым, амаамынқәа анҵаны, абри саҭамыз абызцәгьарақәа иҟоу зегьы анҵаны, Аԥсны ҳәа нас асимволика арбаны, абыс иааганы саԥхьа иқәырҵаны, абри ахылаԥшра шәҳәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит, убри Лиуда Сергеи-иԥҳаи Заира Коӷониаԥҳаи исдырбеит. Аиаша шәасҳәоит, сара уи аамышьҭахьгьы, нас, изықәнагаз, изыхәҭаз уа ҷыданы аус зуа аҷкәынцәа саарыԥхьаны идсырбеит, абри аҩыза иҟамлароуп, абри ауаҩы Аԥсны дааны иԥсы ишьаны, абри аҩыза ахлымӡаах аахәаны иганы, ҳАԥсны абираҟ анҵаны, ҳАԥсны ахьӡ анҵаны, маамынқәак ануп, нас абри ҳара иаҳтәым, зынӡа, избасҳәари, аумақәа анҵаны, зынӡа убра хәыҷык ахылаԥшра ӷәӷәатәуп, убри шәраион аҿгьы иҟазар ҟалап, убри аӡәы еизганы Аԥсныҟа иалигалоит, нас ара ишозаап, нас уигьы хәаахәҭроуп, аха ари аҩыза ҳа ҳлазырҟәуа аҭира ҟалаӡом, ари ахылаԥшра зуатәуп, насгьы ҳампахьшьқәа, убригьы афактқәа ыҟан, ҳампахьшьы, ҳбираҟ анҵаны, ҳампахьшьы, ҳгерб анҵаны, ари аҩыза ҟаҵашьа амаӡам. Убри аҩызагьы афактқәа ҳбеит, ирымҳахьеит, аҭира мап ацәаҳкит, ампахьшьы ҳбираҟ анҵаны, сара схаҿы исзаагаӡом. Алахәмарра ҟалаӡом, ҳара ҳҳәынҭқарратә символика аконституциатә закәан иахьчоит. Ҳҳәынҭқарратәи ҳафлаги ҳгерби абри хәыҷык ахылаԥшра аҭатәу, абра ҳраион аҿы изықәнагаз уи раҳҳәахьеит, сгәы иаанагоит, ишәа шәраионқәа рҿгьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа, ахылаԥшра азаҳуароуп ҳаидгылан убри аус аҿы. Абри аус, Асҭанда, даара ихадоуп, акрызҵазкуа усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Акыргьы ҳалацәажәахьеит, сара издыруеит абыржәы акультура министр Эльвира Сариагьы абри аус дшазҿлымҳау. Абри асувенирқәа ирҭиуа, иашаны иуҳәозар, ҳхаҿра аазырԥшуа анаплакқәа роума, иара аҩырақәа ианырҵоума, асахьа зеиԥшроума, абри хаз хырхарҭак аҭаны иҟаҵатәуп, Феликс Тарас-иԥа ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, иара ахырхарҭадагьы ахылаԥшра зҭаху усуп, абри амузеи аусзуҩцәа роума, акультура усзуҩ, убарҭ азин рырымҭакәа, абри асувенир баша усуп ҳәа ҳазымныҟәароуп. Избан акәзар, асувенирқәа иаауа рызегьы акака азымхо аӡәгьы дыҟаӡам. Иахьнеиго, иааигаз, нас, абри хәыҷык ҳара ма ҳҟазшьак аазырԥшуа, ма ҳтәашьа аазырԥшуа, ҳгылашьа аазырԥшуа, ҳҟазшьақәак аазырԥшуа акы ыҟазароуп. Акультура аминистрра азин ҟарымҵакәа, абарҭ аҭира, урҭ са сазыразӡам. Абри ҳара ҳлазырҟәуа анышәҳәа, даҽакгьы сазааҭгылар сҭахуп, ҳара ҳаефиртә аамҭагьы нҵәоит, аамҭа усҟак ҳамаӡам, аха абри аԥсуаа иҳацәтәыму цәырҵрак, сҳәашьа ҽеимхаргьы ҟалап, аха зҽеилхны ақалақьқәа ирылоу аԥсшьацәа ртәы. Урҭ акрыфарҭақәа рахь инеиуеит ус ишыҟоу, ус ишеибыҭоу, ақалақь агәы инеиааиуа иалоуп. Нас, зегьы ижәдыруеит ишыҟоу аҳәаанырцәтәи атәылақәа, уи, убри убас еиԥш ахымҩаԥгашьазы ахараԥса ахьыршәо, уимоу, абахҭа иҭаркыргьы шалшо. Уи са исҳәар сҭахӡам, ҳара ус ҳрызныҟәап иаҳҭаауа аԥсшьацәа ҳәа. Аха убри реилаҳәашьа азҵаарагьы иҳәаақәҵазар, џьара ӡбашьак амазар, ӡбашьак аҭатәызар ҟалап. Убри ахышәҳәаауеи, мамзаргьы азакәан аԥҵатәума, убыс еиԥш ахныҟәгара азин рызымҭо? Иҟоуп убри аҩыза аформақәа, иануҵар ҟалоит асахьала, ҩырала. Уажә нас, иашаҵәҟьаны ҳаргьы иҳамаӡамызт, абыржәы ааигәаӡақәа роуп ианыҟаҳҵаз. Абри аҟәара акәша-мыкәша игылоуп атрафарет, иануп уҽеилыхны, мамзаргьы аҽыкәабага маҭәала ақалақь алалара азин зыҟамло. Уи нас ари ҳарҭ усҵәҟьа ҳгәы иабоит, амни уи збаз шамахамзар иҽеилыхны ақалақь далаӡом. Иҽеилыхны иҟоуп амшын аҟәараҿы, иҟоуп акрыфарҭа, қьафурҭа, сыздыруама, уа, нас, уа даҽа ҟазшьак амоуп, уа даҽа ҽеилаҳәашьак амоуп. Убас иҟоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Ус шамахамзаргьы аӡәы иҽеилыхны, зқьаф ыҟоу, мамзаргьы еиқәшәам аӡәы иакәымзар, ус шамахамзар дылбеит. Ари ус ҵыԥх-иҵыԥх егьи Гагра ихацыркын, араионтә еизара адепутатцәагьы ари азҵаара шьҭырххьан, ҳҿаргьы адгылахьан, абас, абра Тарас Иԥа ишиҳәаз еиԥш, абри атрафарет ҳасабла иҟаҵаны, ҳҟәарақәа рҿы иахьабалак иахшьны икыдаҳҵеит, абри ашыкәабарҭа маҭәақәа еихьшьны иҟаҵаны, абри ала ақалақь алалара азин шыҟам атәы унарбаратәы. Уи адагьы, нас, иҵегь иҟоуп, абра зныкгьы салацәажәахьеит, убри ада абра ҳара ҳкрыфарҭақәа, иҳамоу еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы иго абжьы, амузыка, арепертуар, убри уажәы ааигәа-сигәа абжәы ареидқәагьы ҳрылагар ҳҭахуп, адепутатцәагьы ҳаилахәны, ҳаргьы ҳалоуп, администрациа аусзуҩцәа, амилициа аусзуҩцәа ҳаилахәны, реидҵас абас ҳабжьаланы иҳамоу аобиектқәа рҿы ҳнеины ҳахәаԥшыртәы ишымҩаԥырго убри иҟоу ақәҵарақәа, аамҭатә, 12 сааҭ рҟынӡоуп амузыка абжьы гара ахьыҟало. Нас репертуарс иҟои, абри аԥсшьаҩы данаалак иаҳауеи абра абжьы? Аԥсуа, шамахамзар џьаргьы иҩныҩӡом, иара аресторан аҿы акәым, аԥсуа ԥацхаҿы унеиргьы иуаҳауа зынӡа аԥсуа шәаӡым, абригьы хәыҷык азхәыцра азаҳҭароуп, убри хазы еизарак ҟаҵаны, убригьы изтәу ауаа ҳаизганы ҳрылацәажәароуп. Курорт сезон абри азҵаара шьҭырхуеит, аха ӡбышьа амаӡам макьана, убри сынтәагьы ҳҽазаҳшәеит, абыржәы ҳгәы иҭаҳкыз ареидқәагьы иҟаҳҵо зегьы ҳаилаланы, адепутатцәа, ҳара, амилициа аиҳабырагьы адаҳкылап, абри лацәшәак ааннамыжьозар, агьыс мчы мацарала сыздыруам, ма ирԥхашьаны, ма ԥсуаҵас арацәажәаны, џьара ԥсыхәак аҳҭар акәымзар, згәамԥхо даара ирацәоуп, ҳауаажәлар иргәаԥхаӡом иҟоу аҭагылазаашьа абри иҳаҳауа амузыка. Ӡәыр кыр шәҳәарц шәҭахума, кыр ацышәҵар шәҭахума? Абри злацәажәо аус, иара иахьатәи атема ишьҭышәхыз аус, ари ган рацәала еибыҭоуп. Ара сувенир ыҟоуп, ара абыржә ҳазлацәажәоз асанитартә ҭагылазаашьагь ҳаламцәажәаӡеит. Уи рацәоуп, узлацәажәаша акырӡа, ашәарҭадара ыҟоуп. Ара аусқәа рацәаӡаны иаҭахуп. Ари иара аҳәынҭқаррақәа шықәсыла рацәала рҽазыҟарҵоит, аԥҟарақәа рхәыцуеит, егьи амедицина аума, ани аума, ари аума, ара аусқәа рацәаны иаҭахуп. Ари ақалақь арыцқьара мацара, егьи иара убри асахьа, уҽеилумхын ҳәа асахьа зну, уара џьеи ургылоит, аха уи зымбаӡыкәа иавсны ицаз дыҟоуп. Убригьы нас иазҳәо аӡә дыҟазароуп. Аусқәа рацәаӡаны иаҭахуп. Уи асанитартә ҭагылазаашьоума, ашәарҭадароума, урҭ рызҵаарақәа шьҭысымхӡеит, избан акәзар, иҳаҩсыз аефир аҿы уи иалацәажәон. Хымԥада, нас узлацәажәаша, иуҳәаша акырӡа ирацәоуп, аха ҳаамҭа, иаҳзыԥҵәаз аамҭа ахыркәшарахь инеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп ҳастудиа шәахьаҭааз, аамҭа ахьаҳзышәыԥшааз, шәусураҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара уахала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Ҩаԥхьа ҳаибабоит иааиуа ахашаҽны.